नेक्स्ट इक्वल वेक्टर्स। अच्छा एवरीवन, इक्वल वेक्टर्स बोलते ही आई एम श्योर आप में से आधा से ज्यादा लोगों ने ऑलरेडी सोचा होगा इक्वल वेक्टर्स क्या इतना बोल रहा है। ओके, वेक्टर हैविंग सेम मैग्नीट्यूड एंड सेम डायरेक्शन। परफेक्ट। ओके, परफेक्ट। वेक्टर्स हैविंग सेम मैग्नीट्यूड एंड सेम डायरेक्शन आर इक्वल वेक्टर्स। एब्सोल्युटली राइट। ओके, परफेक्ट है। सो एवरीवन, वेक्टर्स हैविंग सेम मैग्नीट्यूड and same direction, same magnitude, same direction, this is absolutely correct, 100% correct. Okay, they are equal vectors. Acha everyone, supposing just trying to give you all examples. Okay, supposing I say triangle PQR is equilateral. Equilateral triangle है. Okay, therefore okay, PQ bar, yes, QR bar and RP bar, they are all equal. Is wrong. Okay, completely wrong. PQ bar, QR bar, RP bar are not equal vectors because PQ bar, QR bar, RP bar, they don't have the same direction. Their magnitudes are equal. So what is correct is PQ bar का magnitude is QR bar का magnitude is RP bar का magnitude. ये चाहिए। ये everyone, आपने जब मैंने equal vectors क्या है पूछा, आपने तुरंत जवाब दिया same magnitude, same direction. Every one of us knows what is equal vectors. सेम मैग्नीट्यूड सेम डायरेक्शन होगा तो इक्वल वेक्टर होता है, मालूम है, सबको पता है। लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त मालूम नहीं क्या हो जाता है, एंड यू मेक दिस वेरी एलिमेंट्री मिस्टेक। ट्रायंगल PQR इज इक्विलैटरल, देयरफॉर PQ बार इक्वल टू QR बार इक्वल टू RP बार, ये आ जाता है, मालूम नहीं कहां, जबकि फंडामेंटली फर्स्ट स्टेप में ही वो गलत हो जाएगा। And there is no reason why the examiner needs to look any further. Please do not make this mistake. Okay? अच्छा, all on. चलो और एक एग्जाम्पल लेते हैं। ABCD is a parallelogram. चलो ABCD is a parallelogram. ABCD अगर parallelogram है तो can I say AB bar is equal to DC bar. AB bar is equal to DC bar. अच्छा everyone, AB bar equal to DC bar. Okay, इसमें what do we know? Because it's a parallelogram, I understand that AB and DC are equal in magnitude. Opposite sides of a parallelogram have to be having same magnitude. So these two have equal magnitude, same magnitude. Okay, same magnitude. And can I say AB bar and DC bar? AB bar and DC bar. Okay, they are both going from left to right. That means they both have the same direction as well. Therefore, this is absolutely correct. इसमें क्या प्रॉब्लम है? There is one more very common mistake. ABCD is a parallelogram. अब बहुत सारे
डेड साइन, ओके। वो लोग ABCD ना, therefore AB bar is equal to CD bar, कंप्लीटली रॉन्ग। क्योंकि AB बार और CD बार, आप AB बार देखो, CD बार देखो, ओके, दे आर रिवर्स डायरेक्शन। AB बार और CD बार इक्वल वेक्टर्स नहीं हो सकते, ओके। सो प्लीज बी डबली श्योर व्हेन यू राइट वेक्टर इक्वल टू वेक्टर। वेक्टर इक्वल टू वेक्टर कब लिख सकते हैं आप? वेक्टर इक्वल टू वेक्टर तभी लिख सकते हैं व्हेन magnitude as well as direction is the same. So all आप अगर इनिशियली ये थोड़ा मन में रख के आगे बढ़ोगे ना, then you will never make that mistake again. Whenever from now on you will write vector equal to vector, immediately the mind should go back and reassess, recheck, do they have the same magnitude? जिसको आपने इक्वल लिखा है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है क्या, दोनों का डायरेक्शन सेम है क्या? ये अगर इनिशियली आपने दिमाग में ये फिट बिठा दिया कि भाई इक्वल वेक्टर्स लिखा, तुरंत ये क्रॉस चेक करना जरूरी, यू विल नेवर मेक दिस काइंड ऑफ मिस्टेक, दिस काइंड ऑफ मिस्टेक और दिस काइंड ऑफ मिस्टेक, नेवर। वेरी एलिमेंट्री, वेरी बेसिक थिंग, बट मिस्टेक्स होते हैं, एंड दैट्स व्हाई आई एम वार्निंग यू राइट अवे, ओके। So equal vectors means same magnitude, same direction, absolutely right, okay. And I have given you all examples which illustrate this equal vectors, ठीक है? अच्छा, in the same or using the same figure, all negative of a vector, negative of a vector, negative of a vector मतलब क्या? Negative of a vector मतलब everyone, negative of a vector means PQ bar. PQ bar is what? This. PQ bar. Negative of PQ bar means what? Negative of PQ bar means direction needs to be reversed. So negative of PQ bar means इसका डायरेक्शन उल्टा होना चाहिए, उल्टा होना चाहिए. That means negative of PQ bar is QP bar. In vectors, the minus sign does not have any other meaning other than reversing the direction of the vector. मैंने अभी क्या बोला ध्यान में है क्या? ओके, इन वेक्टर चैप्टर नेगेटिव साइन, ओके, नेगेटिव साइन, चलो लिख देता हूं यहां पे, नेगेटिव साइन implies reversing of direction, reversing of direction, that's it. So आप डायरेक्शन को रिवर्स करो, ओके. नेगेटिव ऑफ अ वेक्टर मींस ओनली दिस मच. आपको और कुछ ज्यादा मालूमात करने की जरूरत ही नहीं है, ओके. आपको सिर्फ डायरेक्शन उल्टा कर देना है, ओके. सो PQ बार आ गया, नेगेटिव ऑफ PQ बार, QP बार, reverse the direction, so QP bar, that's it, और कुछ नहीं, okay. So that means either using the same idea I can always write AB bar is equal to negative of CD bar, AB bar is equal to negative of CD bar, ठीक है? Okay, please make a note of this. ठीक है? ओके, नेक्स्ट एवरीवन इन द लिस्ट इज फ्री वेक्टर्स एंड लोकलाइज्ड वेक्टर्स. अच्छा, फ्री वेक्टर्स एंड लोकलाइज्ड वेक्टर्स. फ्री वेक्टर मतलब a vector can be moved parallel to itself, okay. A vector can be moved parallel to itself. जरा ध्यान all of you, okay. In geometry we will be dealing with free vectors.
Whereas in physics, okay, in physics, you will be dealing with localized vectors. Okay, I'll give you a very clear idea of this. Okay, now everyone, मान लो ये मेरा वेक्टर a बार, ये मेरा वेक्टर a बार, ठीक है, इसको मूव करो. I moved it parallel to itself without changing the orientation. ये अभी भी a बार है. ओके, इसको मूव कर लो विदाउट चेंजिंग द ओरिएंटेशन, ये अभी भी a बार है. इसको मूव कर लो विदाउट चेंजिंग द ओरिएंटेशन, ये अभी भी a बार है. ऑलराइट, सो दैट मींस ये a बार है. ऑफ कोर्स दिस इज नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू शो यू इज ओनली ऑन अ प्लेन, ओनली 2D, but it is not applicable only necessarily to 2D, it can be 3D also. ओके, ये a बार हो गया, इसको मैं नीचे लेके आया, ये अभी भी a बार है. ओके, इसको मैं इधर डिस्प्लेस किया, ये अभी भी a बार है. दिस इज अ फ्री वेक्टर. अ फ्री वेक्टर इज a vector whose line of action can be moved parallel to itself and it is not going to cause any difference to the analysis. It is not going to make any difference to the analysis. Geometry में हम लोग ये कर सकते हैं. Okay, what did I say? Free vectors are those which you can move your line of action parallel to itself, and it is not going to make any difference to the analysis. Okay, line of action moved parallel to itself. Line of action moved parallel to itself. And no difference to the analysis. Then it is free vector. So your initial point can be moved. Does not make any difference. लेकिन मान लो अब ये लोकलाइज्ड वेक्टर्स के बारे में बात हो रही है, तो मान लो मैं अपना आई एम पुशिंग अ कार. Okay, I am pushing a car. Now, force applied, okay, has to be here only. Supposing the car is here and I will apply force here, then you can't analyze it the same way, no? Because गाड़ी इधर है, तो गाड़ी जिधर है उधर ही करना पड़ेगा ना. Alright, you have to apply force here only. Now you cannot say, ये फोर्स है ना भाई, ये फोर्स को मैं इधर नहीं इधर अप्लाई करेगा and it will have the same effect. नहीं आएगा वो. This is an example of localized vectors. Localized vectors मतलब line of action cannot be moved. Okay, initial point where it has to be there only. Line of action has to be there only. Then only analysis will work further. So that is localized vectors. अपने लिए, because we will be talking about vectors and its application to geometry and our understanding to geometry, that means अपने लिए we will be more interested in free vectors only, not localized vectors. But आपको मालूम होना चाहिए भाई free vector क्या है, localized vector क्या है. So that idea has to be there. So force is obviously a localized vector. You cannot move it parallel to itself. ठीक है, localized vector, right? तो ये हो गया your talk about free vectors and localized vectors. जरा ये भी लिख के रखो. The line of action can be moved parallel to itself and it causes no change in your analysis. It does not affect your analysis. That is free vector. ठीक है, तो आप वो फ्री वेक्टर के लिए आई एम मोर बॉदर्ड अबाउट फ्री वेक्टर्स, राइट? वो बराबर से लिख के रखो, राइट? ओके, दैट्स अबाउट फ्री वेक्टर्स एंड लोकलाइज्ड वेक्टर्स. नेक्स्ट एवरीवन, स्केलर मल्टीपल ऑफ अ वेक्टर. स्केलर मल्टीपल ऑफ अ वेक्टर एंड कोलिनियर वेक्टर्स. ये रब कर रहा हूं मैं.
scalar multiple of a vector. अच्छा, everyone, supposing I give you a vector like this, a bar, ठीक है? Everyone, 2a bar, 2a bar, 2a bar क्या होगा? आप ही सोच के मेरे को बताओ 2a bar क्या होगा? 2a bar बेसिक अंडरस्टैंडिंग अगर आपका क्लियर है, विल टेल यू इट इज अ वेक्टर whose magnitude must be double that of a bar, and direction must be same as that of a bar. Okay, same as that of a bar. So that means 2a bar will be this. Magnitude equal to twice of a bar and direction same as a bar, ऐसा होगा. ओके, अच्छा, सपोज आई आस्क यू ऑल व्हाट बी माइनस हाफ ए बार. माइनस हाफ ए बार मतलब क्या? माइनस हाफ माइनस साइन मीन्स व्हाट? डायरेक्शन एक्चुअली रिवर्स. चल, माइनस साइन का इफेक्ट हो गया. हाफ ए बार मतलब मैग्नीट्यूड विल बी हाफ दैट ऑफ ए बार. Okay, and direction we already know it is reverse that of a bar. So that means can I say ये ऐसे होगा? Okay, ऐसे होगा. This will be minus half a bar. Its magnitude will be half of a bar, and direction will be reverse of a bar. Now everyone, ये 2 जो है it's a scalar, ये minus half जो है it's a scalar. What have I done here? I have multiplied a scalar to a vector quantity. And what we have achieved is scalar multiple of a vector. ये है. Okay, this is what I am required to talk about here. Scalar multiple of a vector. Can I say MA bar is a scalar multiple of a bar. Whose magnitude is mod m times a bar, or mod m times that of a bar, and direction will be same as a bar if m is greater than 0. Reverse as of a bar, reverse as that of a bar if m less than. I think that is about it. ये आपको समझना चाहिए. ओके, a bar, twice a bar, minus half a bar, generalized MA bar. MA bar is a scalar multiple of a bar, whose magnitude is mod m times. Why I say mod m times? 2a bar twice, minus half a bar, mod of minus half is half. So half of I, either half times that of a bar. Direction same as a bar if m is positive, reverse as a bar if m is negative. I think it's perfectly alright. Is this very clear? Acha. Now can you see I have not only written scalar multiple of a bar of a vector and collinear vectors. Acha, very important. Collinear points. Are you all aware of collinear points, everyone?
collinear points. What are collinear points? Collinear points are, bolo, collinear points are points lying along the same line. So A, B, C, D are collinear points lying along the same line. Collinear vectors में, everyone, collinear vectors में there is a slight change in the definition. Collinear vectors are vectors lying along the same line or parallel to the same line. Collinear vectors are vectors lying along the same line. Okay. Collinear vectors are vectors lying along the same line or parallel to the same line vectors lying along the same line or parallel to the same line. Now everyone, very important, can I say A bar and 2A bar are collinear vectors? A bar and 2A bar are collinear vectors. Why? Because these two vectors must be definitely parallel to itself. अच्छा, everyone, ये दोनों का डायरेक्शन अगर सेम है, आपको इतना अंडरस्टैंडिंग है क्या? ये A बार को मैं नीचे खींच सकता हूँ? ओके, एक फ्री वेक्टर, याद है ना? फ्री वेक्टर A बार को नीचे, parallel to itself नीचे. Do you realize that at some point in time it will overlap to A bar? It will come on to A bar. That means A bar and 2A bar must be collinear vectors because vectors lying along the same line or parallel to the same line. दोनों आ गए इसमें. Okay. अब A bar and minus half A bar. Don't you understand that A bar को shifted parallel to itself and at some point in time it will overlap? That means A bar and minus half A bar are collinear vectors. Okay. So all of you all, the major conclusion from what we have talked about just now. Major conclusion. What is that major conclusion that we talked about from just now? What we have understood here, scalar multiple क्या है? Collinear vectors क्या है? Okay, please when you write collinear vectors, collinear points बाजू में लिख के रखो. Points lying along the same line, and then you write collinear vectors. So you understand there is a little difference, but it is on similar lines. Okay, along the same line or parallel to the same line. ये collinear vectors का definition हो गया. Now from what we have talked about in both these, can I amalgamate both of them? Can I join both of them and say, if A bar and B bar are two given vectors, then A bar and B bar are collinear if A bar is a scalar multiple of B bar or B bar is a scalar multiple of A bar. आप ये समझ रहे हो कि नहीं? Okay, I said club these two concepts together, and I am saying अगर दो वेक्टर्स दिए हैं, okay, दो वेक्टर्स दिए हैं फाइनल, right? If I talk about this, I will say A bar and B bar are two vectors, given vectors. When are they going to be collinear? When are they going to be collinear? They are going to be collinear, okay, if, bolo, if one of them is a scalar multiple of the other. A bar and B bar are two given vectors. These two vectors are going to be collinear if one of them is a scalar multiple of the other. That means A bar is m times B bar, या k times B bar, या lambda times B bar. आप लिख सकते हो. Or B bar is m times A bar, k times A bar, या lambda times A bar. ऐसा कुछ आ गया, then we will say A bar and B bar are collinear vectors. ये लास्ट वाला स्टेटमेंट एक जगह पे बराबर से लिख के रखो. On the top margin of your book you can write down. Very very important.
very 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 important. Given a bar and b bar, लिख लो. Given a bar and b bar as any two vectors, they are collinear if one of them is a scalar multiple of the other. If one of them is a scalar multiple of the other. लिख दिया everyone. Okay. Now all of you, अगर कोलिनियर वेक्टर्स, एक लास्ट, चलो, अगर कोलिनियर वेक्टर्स आपके दिमाग में क्लियर है, कोप्लेनार वेक्टर्स भी आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए. कोप्लेनार वेक्टर्स भी आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए. कोप्लेनार पॉइंट्स किसको बोलते हैं? बोलो. कोप्लेनार पॉइंट्स आर पॉइंट्स लाइंग इन द सेम प्लेन. Points lying in the same plane. Points lying in the same plane. Coplanar vectors मतलब क्या होगा? Coplanar vectors are vectors lying in the same plane or in parallel planes. मतलब क्या? एक वेक्टर इधर है, देखो, एक वेक्टर इधर है, ओके, एंड दूसरा वेक्टर है इधर, देखो. Okay, this vector is in this plane. Can you all understand the plane, everyone? Okay, it's in a plane which is parallel to the board. So if I have a vector here, and I have another vector here, देखो, okay, these are coplanar vectors. Why? Because these two vectors are in parallel planes. और in other words, इस वेक्टर को अगर मैंने parallel to itself मूव किया, this can be moved and put parallel or put into the board. So automatically it becomes coplanar. बराबर है everyone? Okay, जरा पहले ये लिख लो मेरे को, और दो तीन चीज कोप्लेनार वेक्टर्स के बारे में डिक्टेट करना है. पहले आप ये लिख लो, पूरा लिख लो ये. ओके, व्हाट ऑल यू हैव टू राइट फर्स्ट? गिव अ हेडिंग, सब हेडिंग, स्केलर मल्टीपल ऑफ वेक्टर, कोलिनियर वेक्टर. उसमें ये फर्स्ट, ओके, देन ये डेफिनेशन, फिर कोलिनियर पॉइंट्स, कोलिनियर वेक्टर, एंड लास्ट, ओके, एक्चुअली लास्ट आई हैव ऑलरेडी मेड यू राइट दिस इज ऑलरेडी देयर ऑन द टॉप मार्जिन. ओके, वो पूरा लिखना है. अच्छा, कोप्लेनार वेक्टर्स के लिए आप क्या लिखोगे, क्या लिखोगे? कोप्लेनार वेक्टर सब हेडिंग लिखेंगे तो आपको लिखना है वेक्टर्स lying in the same plane. In the same plane or in parallel plane. ये पहले डेफिनेशन लिखिए, ठीक है? अच्छा, टू वेक्टर्स आर ऑलवेज कोप्लेनार. Two vectors are always coplanar. ठीक है? For example, everyone, for example, मान लो ये वेक्टर इधर है, देखो, ध्यान से देखो, ये वेक्टर इधर है और ये वेक्टर ऐसा इधर है, ब्लू एंड ब्लैक. ठीक है? अब if I have to say they are coplanar or no, देखो क्या कर रहा हूं मैं, ब्लैक वाले को I am shifting it parallel to itself and getting it here. Okay, so do you all understand now? These two vectors are this way. There is a plane which will cover both of them. See this? There is a plane that will cover both of them. So these two vectors, ये देखो, apparently having no connection whatsoever, are also coplanar. इसलिए मैंने ये लिखा है, two vectors are always coplanar. ठीक है?
there is mathematical understanding for coplanar vectors also, which we can talk about only later. Okay, ये आप लिख के रखो पहले.